Salam alaikum rahmatullah, j'espère que vous allez bien. La dernière vidéo sur l'anatomie cardiaque, les foyers d'auscultation des bruits cardiaques. La vidéo d'aujourd'hui sera un peu plus légère des vidéos précédentes. Bien sûr, on n'a pas beaucoup d'informations à voir. Les foyers d'auscultation cardiaque. D'abord, qu'est-ce que ça veut dire l'auscultation cardiaque? L'auscultation cardiaque, c'est le fait d'essayer d'entendre les bruits émis par le cœur. On peut entendre les bruits cardiaques soit en mettant directement l'oreille sur le thorax du patient, ou bien à l'aide d'un moyen physique qui est le stéthoscope, en mettant le pavillon du stéthoscope sur le thorax du patient. Bien sûr, le stéthoscope va amplifier les bruits cardiaques et ainsi ils seront mieux entendus. Comme vous le savez déjà, les bruits cardiaques correspondent à l'ouverture des valves cardiaques. Les valves cardiaques, on l'a vu dans la vidéo sur la configuration interne du cœur, on avait deux valves qui séparent les atriums des ventricules, c'est les valves tricuspides et mitrales, deux valves qui séparent les ventricules de l'aorte et du tronc pulmonaire, la valve aortique et la valve pulmonaire. Donc l'ouverture de ces valves va provoquer des bruits qu'on appelle les bruits cardiaques. Maintenant, comment peut-on ou doit-on entendre, mettre le pavillon pour entendre ces bruits? Ce que vous devez savoir, c'est que les valves cardiaques sont situées directement derrière le sternum, ou bien derrière le plastron sternocostal. Donc, ils seront, si on met directement le pavillon au niveau des valves cardiaques, les bruits cardiaques ne seront pas bien entendus. Qu'est-ce qu'on va faire? On va essayer de suivre la propagation du son, c'est-à-dire l'orientation de ces valves et ainsi la propagation du son dans les gros vaisseaux pour déterminer les endroits au niveau desquels les bruits cardiaques seront les mieux entendus. On réalise qu'il existe 4 endroits au niveau desquels on peut bien entendre les foyers, on peut bien entendre les bruits cardiaques. On va appeler ces endroits des foyers. On a d'abord le foyer aortique, le foyer pulmonaire, le foyer tricuspide et à la fin le foyer mitral. La situation exacte de ces foyers, on va la voir maintenant, bien de la partie suivante. D'abord, on commence par le foyer aortique. Pour entendre les bruits cardiaques au niveau du foyer aortique, on doit mettre le pavillon au niveau du deuxième espace intercostal droit, 1 à 2 cm de la ligne sternale droite. Ça, c'est la ligne sternale droite, la ligne sternale gauche. Au niveau du deuxième espace intercostal droit, au niveau 1 à 2 cm de la ligne sternale droite, on a le foyer aortique. Le foyer pulmonaire, lui, il est situé dans le deuxième espace intercostal, cette fois-ci gauche, 1 à 2 cm de la ligne sternale gauche. Le foyer mitral, il est situé au niveau du cinquième espace intercostal gauche, au niveau, bien sûr, la ligne médioclaviculaire. La ligne médioclaviculaire, c'est la ligne qui passe par le milieu de la clavicule. Donc, sur la ligne médioclaviculaire gauche, au niveau du cinquième espace intercostal gauche, on a le foyer mitral. À la fin, on a le foyer tricuspide. Le foyer tricuspide, on met le pavillon au niveau du sixième espace intercostal droit directement sur la ligne sternocostale droite. Ou bien on peut dire au niveau de l'angle xiphoïde. On met le pavillon au niveau de l'angle xiphoïde. Ça, c'était les 4 foyers d'auscultation cardiaque. Ça, c'est tout ce qu'on avait sur les foyers d'auscultation cardiaque. Je vous remercie énormément. Si vous n'avez pas vu les vidéos précédentes sur l'anatomie cardiaque, je vous conseille de les voir. On a vu en détail l'anatomie du cœur. Merci. Merci. Laissez un j'aime, un commentaire, abonnez à la chaîne pour voir toutes nos vidéos. À bientôt.